Sini, sini, duduk dulu, duduk dulu. Lagi pusing perut ayo sakit. Hah? Ya ampun, badan lu panas lu. Sakitnya perut aku juga sakit. Aduh, bang, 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 bang. Bang gimana sih? Bang di mana, bang? Hah? Ayo badannya panas. Panas banget. Tuh. Nur, lu jangan diem aja, gimana ke caranya? Ya ampun, badannya panas. Bawa ke puskesmas, bangun cepetan ambil motor. Iya, gue siapin motor ya. Ya ampun yuk. Lu yang lu rasain apaan? Mual. Tolong saya mohon, tolong jadiin saya penyanyi dangdut, Pak. Saya mohon, tolong. Emang kenapa? Kalau Bapak nggak jadiin saya penyanyi dangdut, kasihan babe saya, Pak. Saya tulang punggung keluarga, Pak. Babe saya lagi dililit utang. Kalau nanti saya nggak lolos jadi penyanyi dangdut, babe saya ditangkap polisi, Pak. Utangnya banyak. Stop! Saya harus tinggal di Cup! mana? Cup. Halo, halo, adek. Itu masalah kamu sama keluarga kamu ya. Saya mau jadi penyanyi dangdut, Pak. Saya pengen jadi penyanyi dangdut. Bentar, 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 bentar. Iya. Ngerti. Dulu kamu waktu audisi, seingatku kamu datang sama siapa gitu ya? Jangan-jangan dia kenal lagi waktu aku datang sama Kak Ayu. Aduh, bahaya nih. Loh, ditanya kok bengong? Enggak, buktinya aja ini saya datang ke sini sendiri. Saya kan kemana-mana selalu sendiri. Bapak salah orang kali. Yaudah saya permisi dulu ya Pak. Permisi Pak. Bu, saya permisi. Rumahnya Ayu di mana ya? Bapak tanya saya. Lapo, aku kamu kak. Mana lagi nih? Susah banget nih. Kalau nyambung-nyambung biasa aja. Yaelah, kagak diangkat-angkat lagi. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, lama banget sih. Udah malam nih, kok belum pulang-pulang lo? Iya, Ayu bentar lagi juga pulang. Ayu pulangnya jam 10, Beh. Hah? Jam 10? Ya udah, kalau gitu Babe jemput ya, ya. Gak usah, Beh. Gak apa-apa ya, ntar juga si Andri tuh jemput. Oh, syukur deh kalau begitu. Hati-hati, jangan mampir-mampir lagi ya. Waalaikumsalam. Jai, lo kerja dong tuh, kasih Ayu adek lo. Udah kerja, kuliah juga. Lo kerja lo apaan aja sih? Nih, ini kerjaan dari Nyak semua ini, semua dia nih bandangnya dia nih. Ya, lo ngerjain gini sebulan lebih lo. Halo? Iya, Andre. Bentar lagi aku balik nih, tungguin ya. Andre? Yuk, gue bukan si Andre cowok pengecut itu, ngerti lo? Lo harus lupain dia. Karena sebentar lagi lo bakal jadi milik gue. Hah, Mandala. Lu denger baik-baik ya. Sampai kapan juga gue kagak bakal nikah sama lu, tau nggak? Gue cuma nikahnya sama Andre doang. Cuma sama Andre doang. Ngapain gue sama lu, ha? Pengecut, cuma bisa ngumpet di ketek babe lu doang lo. Dasar lo. Ayo. Ya! Bener tuh bocah ya kerjaannya. Teleponin gua mulu. Kayak gak ada kerjaan apa lu. Awas. Kalau gue nggak bisa milikin lo, ya. Lo ingat, nggak ada. Nggak akan ada yang bisa dapetin lo. Paham ya? Dre, Yuk, udah selesai. udah. Sebelum pulang kita makan dulu yuk. Nggak bisa. Langsung balik aja deh. Soalnya tadi udah janji sama Babe supaya nggak mampir-mampir gitu. Iya. Nyak. Belakangan ini Kak Ayu so sibuk banget deh, Nyak. Masa nggak mau bantuin kerjaan rumah, malah Kansa mulu yang disuruh-suruh. Ya ampun Kansa, lu kayak bocah aja lu rebutan kerjaan. Kan kakak lu kerja, dia juga kuliah, pergi pagi, pulang sore. Kasihan kakak lu juga capek. Mending sih, Nyak, kalau nyuci doang. Ini nyapu iya, ngepel iya, masak juga iya. Nggak lihat nih apa, tangan sampai kasar. Ya elah timbang tangan kasar doang lu, amplas lu tangan lu. Nyak, gitu banget sih. Ya udah nih, sarapan udah jadi, mendingan sekarang lu panggil tuh kakak lu ya. Suruh sarapan nih rame-rame kayak orang kaya. Cepetan. Kayu! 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 Ayo, yuk. Ayo. Kenapa lu? Sini, sini duduk dulu, duduk dulu. Hah? Ya ampun. Badan lu panas, yuk. Aduh, Bang, Bang. Bang, Bang, Bang. Bang gimana sih? Bang di mana, Bang? Hah? Ayo badannya panas. Panas banget. Tuh. Nur, lu jangan diem aja gimana ke caranya? Ya ampun, badannya panas. Bawa ke puskesmas, bangun cepetan ambil motor. Iya, gue siapin motor ya. Ya ampun yuk. Lu yang lu rasain apaan? Mual, muntah. Kansa, Kansa, tolongin dong kalau bawa keluar yuk, yuk. Iya, tunggu Bang. Buruan, udah siap nih. Be, udah siap motornya kan, Be? Udah. Oh, ini anak. Kenapa sih nih, Be? Anak kita, Be? Ya, pakai nanya lagi lu. Naikin. Awas pelan-pelannya, pelan-pelannya. Hati-hati, hati-hati. Kaki naikin dulu. Yuk. Hati-hati pegangannya. Sabar, yuk. Pakai tali kali diikat ya biar nggak Ah, jatuh. lu ah. Khawatir. Udah biar nih pegangan, bisa kok Lagian kuat. lu kecapean kali tuh. Gua bilang kau jangan. Bang, hati-hati ya, Bang. Iya. Dokter, Bang. Jangan ke tempat berat lu. Ya, hati-hati ya, Bang. Iya, masuk ke bengkel. Lu pegangan ya. Pegangan! Lu kecapean kerja tuh lu tuh. Aduh, ya Allah, mudah-mudahan nggak kenapa-napa anak gue. Nyak, Nyak. Nyak, Nyak. Iya. Coba deh perhatiin, kok tumben-tumbenan sih belakangan ini Kak Ayu tuh sering banget mual-mual sama muntah-muntah. Jangan-jangan Kak Ayu... Udah, lu tuh kalau ngomong suka nggak disaring lu. Yaudah sekarang mendingan lu bantuin nyuci piring deh. Mendingan nyuci piring daripada ngomongin kakak lu aja. Bang Somad. Nah, Maaf Bang, saya pikir orang lain. aduh, sorry banget. Aduh, hampir aja lu ketabrak. Gue buru-buru soalnya ya. Iya maaf juga ya Pak. Be, cepetan saya pikir dong, orang Be. lain. Cepetan. Aduh, Ayo, kenapa Bang? Ini Ayu lagi sakit. Gue bingung, gue mau bawa ke pus. Emang lu pikir gua kucing? Iya. Puskesmas. Iya, puskesmas. Ya udah, kalau gitu gue jalan dulu ya. Bang, hati-hati loh Bang ya. Aduh, Be, cepetan. Alhamdulillah ya. Jangan ya. Yuk, yuk. Makanya kan gue udah bilang sama lo, lu tuh kalau kerja jangan lupa makan. Sekarang lu kerja capek segala macem, sakit kan lu? Nih, Nyak bikinin bubur. Nih, sini, suapin. Lah, orang kalau sakit makan biar cepat sembuh yuk. Iya tahu, ntar aja deh nggak nafsu ah. Nggak nafsu. Bikinan buburnya enak kok. Nyak juga baru bikin mendadak. Sudah kan saya bikin dari kemarin. Lagian baru kerja 1 minggu aja udah sakit. Gimana mau bantu bayar utangnya Babe 10? Babe kagak mau lu semua jadi korban. Terutama lu nih, Yu. Babe tahu lu kerja banting tulang sampai sakit kayak begini cuma mau nyicil hutang-hutang Babe. Supaya lu terbebas dari ini semua, biar Babe aja yang bertanggung jawab. Babe mau serahin diri Babe sama polisi. Nggak perlu, Be. Aduh. Ah, pokoknya Babe mau serahin diri Babe sama polisi. Bang, Be, Be. Be, Babe tunggu Be. Bang, Bang. Abang. Abang ya Allah, Bang. Bang, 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 udah, Be, tar Bang. dulu, Be. Aduh, Be, jangan kayak gitu, Be. Nggak perlu yang namanya nyerahin diri ke polisi. Masih banyak cara yang lain, Be. Nggak mungkin, Yu. Nggak mungkin. Biar kita kerja banting tulang juga kagak mungkin dapat duit 10 miliar. Apalagi waktunya cuma 2 bulan. Tuh, ibu-ibu, lihat sendiri kan? Bang Somad kayaknya lagi stres deh. Kasian ya. Ini pasti gara-gara si Nurmala. Dia tuh nggak bisa nanganin suami yang lagi stres. Aduh Bang Somad, kenapa dulu nggak milih aku aja sih Bang? Kan aku lebih seksi. Lebih sabar bisa nanganin abang. Kalau sama si Nurmala gini kan jadi sengsara, Bang. Ayo, yuk. Ya udah, Be. Lu sampai sakit begini, yuk. Lu kerja sembari kuliah. Babe malu banget sama lu, yuk. Udah, Be. Udah pokoknya Babe nyerahin aja ke Bang, polisi. bang, jangan dong bang, ya Allah bang. Tapi Nur nggak mau juga bang, sampai masuk penjara. Nauzubillah min dzalik, ya Allah, nauzubillah min dzalik. Jangan bang, ya Allah. Be, udah tanggung jawab kita semuanya. Kita cari jalan keluarnya bareng-bareng. Jangan begitu. Widih, enak aja kita yang nanggung. Kak Ayu aja yang nanggung. Kalau seandainya Kak Ayu nikah sama Mandala, hutang Babe juga semuanya bakal lunas.